Murai kona tama teke mila rodare wika South Sudan Michael McQueen wes shabeni altege jo mishalat shengi chana rajana wonene cha kuumɛ SPLA-IO kana bonten koken ano ken chaka kam ninde jandang diok antama shi Michael McQueen wes ya wonin jejeto kuumɛ SPLA-IO kana bondi ale koken nama Dr. Lama Akol kana Dr. Machar la bon ken dangro ken ke ken ite konde tan kamal ne bane ke kumi kirim yadi ka gwase dan bara tema ken kwa ka pressure no ken de kan rodi register ka queen quarry ngai kondi ale queen quarry shi mide lat ke jen gwase mene ka gor kum kirim yadi do ba queen quarry be jalat ka bom right now am right kono shi point den kum kirim yadi tikana odori keneto eno en ramu ken shero de register ke jen shanka kan chang jandang diok ka pai ba kele kan ne shop ko en deadline June 30 2026 ri kontene new de jeno jin sha jibile recognize ku mi kirmi yadi ko en kirmi yadi jaram dan take pressure at this moment ko ne dial ko ga pressure no de rande ro de register kan political party in kontine wi ka so dan shi ka bondang ro ko ga bontongwan en bonan yam radian me tan mal bon dakramacha la ku me SPLA-IO Mija George and Temano she kuumɛ SPLA-IO ja kan lo kan rod register more the boy yere ku inquiry yere election ko kenete konte tan kamal ku kirim yadit ku kan preje ku kan le tobano ne di alka gwar ka rodin pi again chi Michael McQueen te kula bani ala rajen wonene mu kan jin bono mo mu kan shiro de register Ashi gorno bijina part election and dana balat kajen paiweron be chaji bilingi ba yu gagra and tema morai kono and mo kurmitetin kwana pressure tene te wanti chi raigwa sa melat kenno nene okay kuumɛ SPLA-IO and Ramadan la kwera tema wude shalke Stephen Parkour ko Stephen Parkour Ramadan and la interim chairman Stephen Parkour again kwa use kirme yadi la naden wonene angum kan Stephen Parkour kana part SPLA-IO kana je register ko dongda na ko participate ke jen queen quarman balat but take to one thing I ke joje no chidem to no de Parkour der kalat without Dr. Machar chidem to no bi Parkour boroda nangten without Dr. Machar no be kon barare tijen telemishal ke queen quarry ka tele party SPLA-IO mi biro register ka jen queen quarmen bibin ka jen paiwero be ronkin download bakelme so te question one ticket ne te one menga yen Parkour meda ne chalat ana gwade da ne cha kamrare tijen ana kan honorable podkang ene chikonen meda ne chalat jen chaje jogono ba gwada kama char ba jakan ete da kama chatere tijen shu Parkour shu no shu honorable podkang shu je logono ba gwada kama char ba jakan but she influence ben ka gwase dan ke influence mo ne de kon le de long kaneten kontin tikel ke kuma kirmi yadi kene de toni kene de kon tike influence ti yar kanete ngwan long tamre right now especially chenchi wero jigolo jinsi asin mudonde mu gwade je lat baji pressure baji gono jinmu wije lok baji yen ko bi position bi kula maintain then bi dagma char bi je betray kene di alnen yon kati kanetin kontin kwa kuma dagma char kwa je goro be fail kuma dagma char ci be failina ramu ya dane ci kana kwan la Parkour kana kwanya kuma SPLA-IO kana ngich a Dr. Machar kana ngich a Nathaniel Wiyet te ramu ngich ma ken karodian kwanyamo akene kwanga akene kwany Parkour chikon report dane chalat Parkour chikonaling mechi Parkour pointe chelugo jen be step down ko ne me akana ngana la da kan we ka palm hotel we ka writing me waje kwanya la kwertin sia me da ne chelat sia jenen chelat wo ne
ba mal ba je dil continue and ben interim chairman bangut gwa dak ma char amenimi cha dak ma char you know a chargelun but that was the system a tactic which I use the nekir mi yadi no more influence mi benejen te ramimo misi la no te ramde gwa Dr. ma char but I can could decide no baran ba je gur dong bunwari bikene de to biken ka gor so ngai kon diale sigan wer dial madaka mana latke Canadian kon dong gur ken yo na ko jin en dak ma char chala tikeren tame long ken etin wanaken misi kon bi kone etin wan let ken code they can party SPLAIO you know they can a year already cha tung no wal si jen the first time right now right kon keja cha tu ka gwan mi chiwe nike 2015 me tan kamal 2016 chama chwa la let ka chwa ja daga kin mi yadi de nyo me daga je ngane dane cha kwan che taban de ngaye kwan taban de nga che kwan la vice president ka gwa Dr. Mecha gwe je no bunwer buka nga go bika taban bika na go but che bekan kan let ajene kuna la we ko ba 2018 peace agreement ba je tan la reply peace agreement me chaji utan che chute ka ngwane ya la leden wone ne titi makan ko kon lat cha kuin kwar shablat unification of forces ba jalat ba permanent constitution ba jalat ba population census ba jalat the talk requirement ka ba take a transitional government man ku kumela right now ko bana but ka kuin kwar yo mi kuin kwar cha jalat yo cha to and then binedi albuga barar ke be point transitional government ba yo pel binedi al chuwere kumaka be kumbe chwa kuma mi chunga tew na mo mi chala let ne me karwade jake kir mi yadi de mo jaga je ko be dier ajene ko kurla to gaje ke 2024 choben ke 2024 dobene na akene pen ke 25 dobena anote ke check point it lepke ko ngeje no benega kul move ko te gwanu mo mi ba goten kone cha control akuma SPLAIO ba ganyo ko makaba ti kone di ali shana kenen violation after violation akuma kirmi yadi kirmi led violation ki dak macha te ne ken ka self defense ke te di ali kone latke but after that ngum shi to mene me ji ko to ka nasar me ci nori ga te resistant ngo ci to na ce so Sudan kele wonta me ce nan rai kore ame da na ci to ka nasar tele gwada din ko min Nuer mi cha kan ka ci Nuer ce woride den ba nga obel ba dar ko Dr. Machar ba jobel ka te gane de mo cha ko go retreat within so Dr. Machar tera kor mi bej longantam ka jen 2025 e ci ko ce to ga je cha ngulen cha Dr. Machar cha yin ka ku ko ran ci to ka nasar cha ngula cha stability cha nyom kan ka je cha par kol cha kwen ko jene peace ambassador lo de ne dial de ke chonkor Stephen Parkol so what happened che back fire tera mi Stephen Parkol shego chumen wal ko ngage jeno dag ma cha jenam dana bi malbino de no kum kir mi hadi kan touch ci kan gor bu kan kume mo rake dag ma cha bu kan gor bu kan ngadak bu kan ab kan ga kok including ne content ku chonkel ga dag ma cha som rai kono tema nere kono luga jeno bi malbe ben anga ekin mi yadi ken je kwar no kondo kor but ngure there's still hope though dagma char ko be barar ba malbe lat goste so on tema mila rana no be kuin kwar no ba je lat ekel dagma char you are dreaming de kan di lat bola ken ke force dan gu keneje ba ja ken so Sudan ko be we ko ken ire kontinte ka kemne chire me chala de lulgar ko chole ken o ken ne reti ke jitar kume ki ken jijeng e chole na ni o ne ti ke terrorist chole no terrorist no konte ka kemne no kem Uganda Kenya Sudan Ethiopia ka tije do dien ka jang to te ka refugee camp de ko chole de panke ne konte ka refugee camp tem jang ne te ka refugee camp ken den konte jang de charen bare wich ka ngune ken de chole no ke terrorist ajene ci ko le ngata wande nga chole no no ke terrorist so kuma diana mo the bad math amon academocracy gore ne dial gore sherne ne dial we can on ne contra we can buga path ke jima what about this million population tin kon tin jien million of people tin jien ka South Sudan tin changani foreign countries
shinka refugee camp ka shinka IDP camp gwi yene no nene bukane reti bukane gor tebe man tuok ramu ko ji displace ja goro be nyo gure chale senore de chajela so ko en kwar malat ke mekin mi yadit tebe succeed unless ti dagma charge kon barar ko jendana kwa diman dagam chana be we barar be mal be chongatiu be mal baro rich be ri yal bugo gwasdien ba mal bakhalat ko ramdan goro be so dan be tegaman e dagam charkar wala jen ko kir ko dwar ga jema kir dwala ka kuy kuy kware mi ce dwala kuy kuy kware mu mi ce dagam charche ce te kamrar ga jema adwala jen